Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Covid luku psa kba, ma toku yu abi un furu kondre di e firi a wipi di Covid wipi den, den ten di psa. Dati ede meki fu namku gi Sranan, dan wi bigi brada Sneiskondre hari wan moni kmopo na ini den saka langa gi Sranan fu yepi unu nanga den kofu di Covid naki unu nanga den tere di a sani disi abi gi wi kondre. A no skrifi poti ondro a dokumenti di e fasi a tori disi, a tapu dri dei wroko di psa de tapu a ministeria fu dorosei afersi, grontapu bisnis nanga grontapu wroko makandra. Fu di lantiman abi na prekti nownow de fu go poti den nen, dan a ministeria taki wi e gwe go miti den sma disi. Dati ede meki den poti san wi e kari mobiele units, dati wani taki kantoro di kan lolo kmopo fu a wan presi go na a tra presi. So a registreri e kon miti yu leki lantiman. Disi na spesrutu gi den sma di no man go skinsinskin go poti den nen, noso no sabi fa fu du en a tapu internet. Disi abi fu du alamala nanga a PRS, Private Sector Reform, fu a ministeria fu inisei afersi. Sma di e poti rommel a seistrati mu luku bun. Bika a crisisteam fu a ministeria fu OW makandra nanga skowtu, makandra nanga milieuskowtu tu, den de e luku den sma di e poti rommel a seipasi. So ini den ten di don na wi baka, dan eigenari fu container nanga trekker di de a seipasi miti nanga den kba, èn den kisi moimoi butu, èn den ben puru den sani wantewante. Iniwan rommel di de a seipasi kan de wan problema gi den sma di e meki kobroiki fu lanti dan. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.